Tɛ muath mɔ ya muathä, muath mɔ bɛn i̱ gua̱a̱m ɛ thiek. Ca ŋä jiɔ jɛn läni jɛ naath. Ɛ muath mɔ ben i̱ gua̱a̱m ɛ thiek, ca wee läni jɛ naath. Ca wee nɛnɛ jɛn mɔ la yuɔth kɛ luk jɔw ɣɔ. Ram mi naan ti luk ti rätdɛ. Jɛn jiök jɛ kum gaat nuɔ̱ɔ̱rä, gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tal mat. Gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti na luutdiɛn jiök jɛ kum kɛ thi ruac mä dɔ̱ŋ mä go̱o̱r kɛ kɛn. Ɛn group mɔ jɛn group ɛn ca ciötdiɛn lar pan gua luɔk te ya lar. Te ye lar ciötdiɛn. Group mɔ kɛn go̱o̱r kɛ dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri dee kum lia̱a̱ kɛ dee kum ŋu go̱o̱r kɛ dee pɛth kɛn. Tɛk group ci nhɔk ɣöö dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri dee kum ti bi dee group mɔ. Group ku wär. Ɛn jɛn group ya ciötdiɛn lar go̱o̱r ni ɣöö dee gaat nuɔ̱ɔ̱ri dee nä. Jɛn ca yu jiö ram in ti luk te rätdɛ jɛn ca jiö ji̱n kum gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɛ pɛth. Mi ci kɛ kum kä ba ji̱ nä. So riɛk mɔ jɛn thi̱n. Ɛn jɛn in kuɛ ga̱a̱r jɛn bɛ cäŋ yom mɔ ya wä wa luk ilu. Ba wä lar nɛ tɔ banɛ guiy kar kä ŋu mɔ ya päni luk in walɛ nyɔm ya nyɔw ni luk kɛ yuth nhiam ɔ lɛ ŋu. Jɛn kui̱ jɛ ŋu bɛ lɛl ɛn jɛn bɛ kä yuc ɔ ɛ wa warɛgani wä guiy. Ca wä lɛl lɛl ɛ jɛn ɔ jɛn ɔ kui̱ ni mi lɛ rɛ tɛ kä threaten kua threat. Jiök kɛ kum gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɛ lia̱a̱. Kɛ kumɛ kɛ go̱rɛ ya lär ja̱ŋ dee kum ni kɛ. So mɔ jɛn ti thi̱n nɔ ca muath ŋänɛ ca ŋä jiö yɛn ni cu ja banɛ kui̱ni li̱eŋ ni la yuɔth kɛ luk jɔwɛ. Ram in ti luk te rötdɛ tɛɛr ikä. Jiök kɛ jɛ pɛth ni jɛ ɛn jɛn ɣöö yomɔ cäŋ thim guamä ya wä lar bä. Bɛ tenɛ mi tɔt ni ba wee ca yuth ni luk. Ca yuth ni jɛ nhiam. Ɛn jɛn ɣöö di kui̱ jɛ ŋu bɛ lɛl kɛ ɣöö jɛn cɛ i̱ go̱o̱rdɛ ɛn a dɛ kumä kɛ ɣöö mi jiɛ ŋäc jɛ. Ciɛ mi gɔaa yuɔr kɛ nɛ tal mat. So jɛn thi̱n nɔ ca wee mi tɛm mi wi̱i̱ jiɛ bä ram in ti luk te rötdɛ. Ca wee jiɛ jɛ kɛn ɣöö cɛ i̱ go̱o̱r ɣöö dɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä dɛ kum. Ɛnɛ kuɛ yu ga̱a̱r cɛ i̱ ŋäc ŋu ni bɛ lɛl ca moc riɛk bä. Ca moc choice that a wen jɛn ɣöö ba ji̱ nä kɛ bi gaat nuɔ̱ɔ̱rä bi kum. Jɛn ɛ mua̱th mi thiɛk mi ca muɔ̱th bɛ ni gua̱a̱th mi thiɛk. Kä ca lar bä. Jɛn ca yu bä mua̱th ca yu cɛ jɛn yaŋ jɔ län jɛn a jɛ ŋa̱ckɛ na ni gɔaa cu ja banɛ wen nɛ mi la yuɔth kɛ luk jɔwɛ ko yan i̱ ŋäc ɛ leŋu. Ɛn dee di riɛk tɛ te ram in luk luk jɔk kɛ jɛ kum na kɛ lia̱a̱ kɛ kum na kɛ kum go̱rɛ ja mi a lär ja̱ŋ dee kum ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn jɛn bɛ yu nyuur bɛ guiy kä ciɛ mi gɔaa ni dee ciɛ jɛn ciɛ thuɔ̱k ni kuɔ̱ŋ go̱r kɔ dee kum ni gaat nuɔ̱ɔ̱rä. So tɛ thi̱n ni nɔ tɛ kä pressure ya wee cäŋ tɛ mi wi̱i̱ jɛ bä. Ɛmɛ mɛ ŋa̱ckɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö mi bi mi wɛ te mi wi̱i̱ jɛ. Jɛn ɣöö lo̱o̱n ɛmɛ jiɔkɛ lätni mɛ. Ko̱n ɛnɛ jiɔkɛ lätni mɛ. Ɛmɛ ca dɔɔm ni Akɔl Kur. Akɔl Kur ya kul yiɛn kä sijin män täämɛ. Jɛn mɛ ya jiɔ yiɛn Gat Macär. Jɛn ɛmɛ cɛ lo̱ cɛ lo̱. Jɛn ɛ ca kueŋ sijin män täämɛ. Ɛn thäm ɛn ja̱c ɛmɔnä ram in ti luk luk ɛ dɛ ram in ti luk te rɛ dɛ. Ɛn jɛn ɛ ca yu jiɔ mi wi̱i̱ kään ci gaat nuɔ̱ɔ̱r ti yi̱ kum kä ba ji̱ nä. Ɛn ɛnɔ jɛn ɛ thi̱n. Ɛn jɛn ɛ bɛ yu ba wä la̱t ni lɔr in yom ɔ yië yom ɔ ya wee. Luɔ̱k kɛ luk ba wä la̱t nɛn tɔ ba na yu yuɔr oda kɛn. Ca luk ca postpone den jiök kɛn ba kul thiec wur kä ŋum luk mi ci yuɔth bɛ kul ca tɛ warɛgan ti wa gui. So ɛn thuɔɔn jɛ ni ben. Ni te kɔn bä ruac mɛ bɛ ni guam thiɛk bä nyɔk bä ɛnɛ. Ca wä wuni ɛn nɛn kɔmɛ. Riek Macär mɛ nɛn nɛ. Ciɛ yɛn nuɔri rɔ ni nhɔacɛ. Ɛn jɛn kuɔran. Ca wä nɔ guic jɛ nɛ. Ɛn jɛn kuäran kɔn diaal guic ni ni jɛ. Bɛ ni guam thiɛk ɛn kɛ nɛy ri ka̱p kɛ dhɔr ɛn ruac in tinä cikɛ ruac in ti rɔ ka̱a̱cni bä kɛ nɛ nɛy ri ka̱p kɛ dhɔr. Ɛ kɛn ɛn ni guam thiɛk ni bä thi̱n. Ca wä wuni guic ni ni jɛ bɛ thuɔɔdi. Cakɔ muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ram kɛɛl bä. Mi mɔ diet bä mi bee mi mɔ diet ma te ma. Ka̱n cie mandan. Cɛ ŋä jiɔ wukum mɛnä ŋä kɔɔd mɛnä jɛn lɔaar. Cɛ wee ciɛ jɛn ni dee kum ni na kɛ ciɛ jɛn ni dee kum ni gaat nuɔri. Cɛ wee ni wä kuanɛ lɛ guiy pɛ wä bɛ pedi cɛ wee kɔn ma cakɔ jɛ nhɔ go̱o̱r kɛ ni wä bɛ thuɔɔdi. Ɛnɛ cɛ ŋä nɛ ni jiɔ nɛ kɔn ɛn kumɛ ya yɛ sop yɛ yɛn nuɔri. Go̱o̱r kɔ di ram mi dee rɔɔdɛ lɛ lar mi kuäär dee lɛ sop jɛ wä ki̱dɛ mɛ. Cɛ wee cakɔ kuɔm thimɛ gɔaa ni kɛɛl. Cɛ wee ɛn te di ca jɛ lɛ go̱o̱r wä Kuäär bia ilɛ naŋ. Yɛn Nuɔri. Ruaacni ti̱nä bä ni gua̱th ti thia̱a̱ thia̱a̱ ni kɛn diaal. Ɛnɛ ca wee kuäär in te di lo̱o̱ kɔn Nuɔri. Mi ci lo̱k kɔn Nuɔri. Kuäär ca guic ni kɔn in te di mɛ. Cäŋ min te nɛɛnɛ te nɛy ti ŋurɛ mi ka̱c raar kueŋ ni nan mɔ buɔth bi kulɛ ruac thi̱n ni run. Kɛ video ni ca ila go̱o̱r dee kɛ la̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ te nɛy te yuɔth kɛ na bandol ni kɛn cakɛ luɔ̱ŋ kɛ guey. Ɛn jɛn ɔ kuäär a ka̱m kɔn. Tɛ lo̱o̱ni na cäŋ mi ya lat bä min bitdɛ na ɛn jɛn ɔ ba bä jiɛ ti na dan kärɔ tɛkɛ ram yɛ kulu jiɛ kuɛ wä comment thiaŋ. Tɛ mi yɛ post kuɛ yɛ ŋu yɛ wee ma riɛk tɛkɛ yɛ kac ŋa yɛ ciek. Ŋa riɛk tɛkɛ yɛ wee tɛ nɛ nɛkun nak kɛ yɛ. Kuäär ya thop kɔn kä lisa lo̱o̱ni jɛ. So ti tɔ̱ te thi̱n. Kuanɛ guiy ruaacni ti thiɛ bä ni gua̱n ti thia̱ thia̱. Kä ŋa̱cni thuɔ̱k ɣöö tɛ wani kä ŋa̱cni ɣöö mi yaa kɔnɛ tɛ wani. Yan hä dan rɔ, yan hä dan rɔ. Ca ka̱m kɔn in kɛn in kɔn in ku canɛ go̱o̱r in nä kuany. Ca go̱o̱r in nä kuany ca yɛ go̱o̱r in dee kɔ lɛ guiy kɛ dee lɛ lim ni kɔ thilɛ. Ɛn li̱em yɛr mi yɛ cuth pua̱ny ni kɔn. Jiök kɛ ji̱ mɛn bi yɛn luac lueny jɛn piny. Cɛ ri lut ɛŋä. Ɛ guɔ̱rä ni ji̱, ɛ guɔ̱rä ni ji̱ kuec jɛ bä bɛ dee lɛl di. Bä kulɛ bä ruac thi̱n kɛ nɛy tin wa yi kac raar pan. Bä video tɛ video bä kulɛ bä explain. So mɔ jɛ nɔ liɛŋni nä gɔaa i̱ ciɛ raan jɛ li̱iŋ jɛ message mɛnä.